Ivane! Što je? Digni se! Anice, što si to stavila na sebe? To su ti biseri i nisam ih stavila na sebe, nego mi ih je poklonio jedan ronilac. Stvarno? A gdje je taj ronilac? Gdje je on? Ja bi zbilja htio dobiti PlayStation. On je rekao da sam ja za njega najsjajniji biser. Jedino, nije mi baš jasno zašto me cijelo vrijeme zvao Brnistra. Anice, on je to tebe s nekim zamijenio. To su tuđi biseri. Nisu tuđi, moji su. I ako treba, zvaću se ja i Brnistra. Idem pronaći tog ronioca i reći mu da je Anica moja djevojka. On sebi neka nađe drugu i neka njoj kupuje bisere. PIF, Međunarodni festival kazališta lutaka.